Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Hnub no kuv yuav los tham ntau tsav ntau yam kev tshwm sim nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj. Nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim uas loj tshaj plaws mas yog hais txog tsev kub hnyiab. Vim rau tias pom tau tias koj mus rau hauv YouTube, mus rau tej Facebook, ces yeej pom peb cov Hmoob tsev kub hnyiab ces yeej yog peb cov Hmoob Nyab Laj tag tus xwb. Qhov kev tshwm sim no twb yog vim peb Hmoob Nyab Laj ua neej nyob txom nyem nyob rau toj roob hauv pes, ua lub neej tsis xws luag teb luag chaw. Peb nyob lub tsev nqeeb lossis peb nyob lub tsev saud ntsuab tej xwb, mas peb tej vaj tej tsev thiaj li pheej tshwm sim hais txog tsev kub hnyiab. Ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau hauv peb Nyab Laj lub teb chaws ntawm no. Hnub no hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas peb cov uas nyob rau toj roob hauv pes, hais txog peb txoj kev txom nyem ces peb yeej txom nyem kawg nkaus li. Hais txog yuav muaj ib qhov nyiaj coj los yuav ib yam li yuav toos yuav pawg lug coj los vuv ces tsis muaj kiag li. Ces peb pheej ua tsev nqeeb tsev saud ntsuab xwb no ces peb tej vaj tej tsev thiaj li pheej tshwm sim hais txog kub hnyiab mus rau peb tej me tub me nyuam, thiab muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim ua rau peb twb txog 30 lawm, lawm los peb lub vaj lub tsev tseem kub hnyiab tag, ua rau peb lub neej txom nyem. Tej qoob tej loo los kub hnyiab tag nrho huv tib si. Vim rau tias peb ua neej nyob pem toj siab xwb mas peb thiaj li pheej muaj tej kev tshwm sim li qhov nej pom ntawm no. Kuv xav tias peb Hmoob Nyab Laj vim peb qhov peb tsev kub hnyiab ntawd twb yog vim peb nyob tsev saud ntsuab lossis peb nyob tsev vuv tsev, tsev nqeeb. Yog li ntawd kuv hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb, nyob rau hauv Nyab Laj teb chaws, thov kom peb tsis txhob khuv khuv xim nyiaj. Txawm tias peb nyob lub tsev nqeeb, tiam sis peb tseem muaj vaj muaj nyuj muaj twm, muaj yam ub yam no thiab, es peb tsis txhob khuv khuv xim, peb yuav tsum muag ib tug nyuj ob tug nyuj, ib tug twm coj los pab ua vaj ua tsev, txhob ua tsev nqeeb lawm. Vim rau tias pom peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb mas pheej tshwm sim hais txog txoj kev uas tsev kub hnyiab nkaus nkaus xwb. Tsev nqeeb ces nws yooj yim kub hnyiab tshaj plaws, vim rau tias tshav ntuj kub ces cov ntawd nws qhuav dhau lawm, nws tig tsis tau hluav taws li. No ces hais rau peb ib tsoom Hmoob uas nyob rau hauv lub ntiaj teb, teb chaws Nyab Laj ntawm no, peb yuav tsum hloov me ntsis thiab, es peb thiaj li tsis txom txom nyem. No ces hais rau peb cov Hmoob Nyab Laj no ces peb yuav tsum thais dum me ntsis thiab, tsis txhob ua tsev nqeeb nyob li ntawd lawm, ces peb thiaj li tsis txom nyem. Yog tias peb pheej tsis thais dum li, pheej hais txog peb pheej khuv khuv xim nyiaj thiab, peb muaj nyuj muaj twm ntau los peb yeej tsis kam muag ib tug coj los yuav pawg lug thiab yuav cov niag vuas ntawd coj los ua li, ces peb lub neej thiaj li pheej poob qab thiab. Ib xyoo ob xyoo los pheej pom peb Hmoob tej vaj tej tsev kub hnyiab tag li. Ces vim rau tias kuv pom muaj ntau ntau qhov kev tshwm sim. Ib txhia no ces yog cov uas peb tej niam txiv sib cav sib ceg me ntsis me ntsis xwb los tus txiv ho muab tej vaj tsev hlawv. Qhov ntawd twb yog vim tias peb lub tsev yog tsev nqeeb xwb no ces nws hlawv no ces nws kub zoo, ces peb tej vaj tej tsev thiaj kub hnyiab tag. Yog li ntawd yog tias peb yuav pawg lug yuav too coj los vov lawm, txawm tias lawv yuav npau taws npaum li cas los kuv ntseeg tias peb tej vaj tej tsev yeej tsis kub hnyiab, thiab txawm tias lawv yuav qaug cawv hauv dej hauv cawv los lawv peb tej vaj tej tsev yeej tsis kub hnyiab. Yog tias tsev nqeeb ces nws tig tsis tau hluav taws li, thiab lawv lub siab kub dhau lawm lawv yuav hlawv tsev los yooj yim kawg nkaus. Yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb yuav tsum pov hloov qhov uas peb nyob rau Nyab Laj teb chaws toj siab, nyob rau toj roob hauv pes es kom peb lub neej thiaj li tsis muaj kev txaus nyem ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau hauv tej huab tej cua no, es kom peb ib hnub tom ntej no peb thiaj li muaj nyiaj muaj txiag, thiaj li tsis txom txom nyem. Vim rau tias pom ntau leej ntau tus yeej khwv hauv vaj hauv tsev nplej pob kws los yeej puv ntseeg, nyiaj txiag los muaj ntau tsav ntau yam, tiam sis sawv tsis taus mus yuav tej pawg lug too coj los vuv, ces vaj tsev kub hnyiab tag ces ua rau lawv txom nyem. Kuv pum ntau qhov xwm txheej uas raws li nej pom, tej uas nej pom ntawm no, nej saib lawv tej vaj tsev kub hnyiab tag li nej pom ntawm no na, thiab kub loj tag npaum li no twb yog tsev nqeeb xwb. Cov tsev vuag no ces nws twb ua kub tsawg vim rau tias tsev vuag no ces nws txhob txwm ua tiag tiag no ces nws thiaj kub hos. Ho peb cov tsev nqeeb tiag tiag no ces txawm tias hluav taws koj tsis ua zoo xwb nws ya mus los yeej kub. Cov uas nws npau taws nws hlawv tsev los yooj yim kawg nkaus. Ces peb cov Hmoob Nyab Laj peb yuav tsum tsum thiab, es tsis txhob coj tus cwj pwm npau taws mus hlawv vaj hlawv tsev. Muab poj niam tub se vim rau tias pom ntau tsav ntau yam xov xwm nyob rau hauv YouTube. Ib txhia tseem muab poj niam tub se khi rau hauv vaj hauv tsev, tseem hlawv tsev, muab tej me tub me nyuag tej poj niam tub se kub hnyiab tag huv tib si. No ces peb cov uas nyob rau Nyab Laj teb chaws peb yuav tsum tseg kiag txoj kev npau taws thiab txoj kev kws peb niaj hnub ua tshwm sim zuj zus nyob rau hauv Nyab Laj teb chaws. Yog peb pheej ua li no xwb, peb lub npe uas nyob rau hauv Nyab Laj teb chaws no yuav tsis zoo thiab yuav ntau npe lug hais tias ua cas cov Hmoob uas nyob rau Nyab Laj teb chaws pheej pom tshwm sim kev tsev kub hnyiab, twb yog vim niam txiv lub neej thiab vim teeb meem xwb ua cas tsev ho kub tog hnyiab. Ces peb cov uas nyob rau Nyab Laj teb chaws peb yuav tsum tsum kiag qhov ntawd, txawm tias koj yuav npau taws npaum li cas los koj txhob mus muab koj tej vaj tej tsev hlawv, thiab me tub me nyuag txhob muab khi rau hauv vaj hauv tsev es hlawv li ntawd. Yog nej ua li ntawd, txawm tias nej ua li ntawd tas los nej yeej tsis tau zoo, vim rau tias muaj nom muaj tswv nyob rau yus lub teb chaws thiab. Ces txawm nej ua li ntawd tas los nej yuav mag tub ceev xwm thiab cov saib xyuas hauj lwm nyob rau nej lub teb chaws Nyab Laj. Lawv yuav muab nej ntes coj mus kaw ib yam nkaus thiab nej yuav raug kev txom nyem ib yam nkaus li ntawd thiab. Ces txij hnub no mus yav tom ntej peb yuav tsum pov hloov na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es kuv los hais zaj xov xwm thiab los qhia peb li no xwb es peb sawv daws nyob zoo, txawm tias hais tsis zoo los sawv daws ho zam lub txim thiab. Li ntawd xwb, nyob zoo.